Ebyaro birikuhika 42 obwahati nibyo biraganyirwe omu purogyekiti egi ebitwire biri kubi birikuteganisibwa amaizi mabi. We have Nkarakara, we have Kiziba one, Kiziba two, Rubaba one, Rubaba two, Kyakajeyo and Lyamugonera. So those are the areas that will be served by the Nkarakara gravity flow scheme that we are going to rehabilitate. They are following the government policy. Let's clap for them. They are partners that we struggle with to ensure that they follow what the government of Uganda emphasizes in their areas of implementation, and you find you pulling ropes. N'omugisha ogu mpaha ogw'okuhandinga ova omurimo ogu mpaha gw'okwombeka amaizi ga Nkarara. Purogyekiti eriyo neeyombekwa ekitongore kya Water for People obwo bakwataniise na gavumenti ya Uganda kurabira omu minisiture y'amaizi. Mujware boots muze kugambira abantu kurinda eby'obuhangwa. Bareke kutema emiti, bareke kushiisha emigyera, bareke kushiisha ebisharara nikwo tureebeke ngu amaizi aga twagarinda kurungi. Omu harimu n'okuhunduuza amaizi ga Nkarakara agarikuza kukorwa aba Gates Consults Limited agarikuza kumaraho obuhumbi burikurenga bubiri, Kahungye Supply Piped Water System nago nigaza kumaraho obuhumbi bubiri kandi nigaza kuba nigakoresa amaani g'eizooba hamwe n'amashanyarazi. Taha amaizi amarungi mu kilomita itaano. Hati kuruga Kiziba kwija Kahungye aha ni kilomita over kilomita itaano okweyongyera ahaiguru. Muramanya amaizi nigo magara, mwaba mutaine maizi nimuba mutaine magara. Mbwenu amaizi nigaza kutuyamba kugira ngu gakyendeza aha ndwara ezi abaana barikuza kutunga. Barikukwasa ba kontrakita za tenda, Noreen Nahabwe kuruga omu kitongore kya Water naagira ngu enteekateeka egi neeza kumaraho oburemeezi bw'abantu abatwire nibateganisibwa endwara z'oburofa. Buri mwaka tukora survey mu Kamwenge neturaga nti bino ebyaro biri bubi mu mazzi so kati twatandikira ebiguri netuvaayo netugenda e Kabambiro. Gashakwa Anson Atwine. Kuryana. Mbwenu timwaba.